go Crann le Caitríona Hastings. Maisithe ag Andrew Whitson, léite ag Mairéad Ní Mhaonaigh. Bhí an teathair fad fáill. Bhí garrod coris de ha moscaí. Bhí brón ar nia. Bhí job nua foiitigh dad. Bhí an chláin ag foigail a mála faoin tua. Bhí siad ag dálaigh teann nua sa chathair. D'ag níos léin ag bannaí linn sa siopa. D'ag sí sléin ag a duine ar scáil. D'ag sí sléin ag Minnie agus Mícheál na cósanna beldaris. Bhí an rónarí. Bhí drama weinile a róthar níos léine ag a leacu. Na préacháin a chónaí sa Chrann cró capal ag bun an ghairdeín. Ba chuirde speisialta ag níon na préacháin sin. Nuair a bhíodh éonú de choristeathaí is sa mothaigh na préacháin a thaobh nia leis an scéal a insin dómh. Thosaíodh na préacháin i cabaret itriú hain agus heiciú nia go raibh trúa acu dí. Bhíodh na préacháin ag sugrú le nia fásta. Chaithidís maidí buga an nuas sa bhla arí sa neara agus iad ag tógáil a go neadatha. Nia banana a scartdís lé nuair a deilú sí an scáil. Cág, maidín waith a chluniú sí an cheadród ar maidín. Cág, cáilú sao a chluniú sí san níthe. A hanis bhí arthaí sléin a eagail acu. Sléin ag a bheith chuirde a dúirtí, ní eici mé a ríisih. Cág, sléin leat a dreagar na préacháin. Beidir go bheice. Bhí an rón go deá ar nia. Chonaic na préacháin sa Chrann cró capal nia agus a chláán a gimmart. D'eitil trí fréacháin a maithas an Chrann. Bhí siad ag tríal ar an Chrann uaí ag tíú na hoglaise, písa bag suas a báthir. Tá nia ag teart, a scarт siad le préacháin an chruinniúí. D'eitil trí fréacháin a maithas an Chrann uaí. Bhí siad ag tríal ar an Chrann dara ar bhair an chric sa cheadmhála eile. Tá nia ag teart, a scarт siad le préacháin an chruinn dara. D'eitil trí fréacháin a maithas an Chrann dara. Bhí siad ag tríal ar an Chrann círeann a nace an teann chailín, písa níos faide ré. Tá nia ag teart, a scarт siad le préacháin an chruinn círeann. D'eitil trí fréacháin a maithas an Chrann círeann. Bhí siad ag tríal ar an Chrann sicimar a bhí ngairdín an tí nua sa chathair. Tá nia ag teart, a scart siad le préacháin an chruinn sicimar. Is maisithe a dreagar na préacháin sa Chrann sicimar. Bhain nia ag sa chláán an chathair amach. Isteach lá sa teann nua. Bhí nia an uigna. Hí siar vinse a naciil se an Chrann mór sicimar ag bun an ghairdeín. Cág, a scarт na préacháin thuas sa Chrann. Bhailte ród a nia, bhailte go dtí an chathair mhór. Bhí glindar ar nia. Chráis sí leabhaigh na préacháin. Chanig íomh an ghaide arí. Bhí sí isteach an tí. An naoithe sin chuig gach duine a lí go lua. Bhí siad an tursa. An rud deirí a chuala nia sal ar hit a cáilúirí na céigeal na bréacháin sa Chrann sicimar a muoi. Cág a dúirtead. Cáilú sao a nia, cáilú sao. Maidín lean na mhuire, d'eitil trí fréacháin ón Chrann sicimar go fada leis an Chrann círeann a nace an teann chailín. Tá nia ag sacrú isteach a dúirtead. Lua agus a chuala siad an méid sin, d'eitil trí fréacháin ón Chrann círeann chu fada leis an Chrann dara ar bhair an chric. Tá nia
ag sacrú iste a dúirtead. Leithre bun, ditil trí freihan ón Chrann dara cho fada leis an Chrann uí ag tíl na hoglaise. Tá nia ag sacrú iste a dúirtead. Leis sin ditil trí freihan ón Chrann uí cho fada leis an Chrann cró capal ag bun an ghairdín i seanta nia. Tá nia ag sacrú iste a dúirtead. Cag a dregar préacháin an chrinne chró capal, gur a míle maithe go bhfuil lig. Roinnt leitheanta in dhé sin, bhí clán eile ag bogadh iste i seanta nia a muoi faoin tua. Bhí Larry mac an tí ag siúl thart faoin ghairdín. Ní raibh se sésta. Bhí weigna sé. Níor háitin an éit seo leis. Tháinig Larry préacháin thuas sa Chrann cró capal. Nuair a dtéis se lá, híl se go raibh na préacháin na céigeal rud éigin leis. Cag, bailte ród a Larry, bailte ród, a scart siad. Bhris íomh an ghaige ar Larry. Chraith sé leo ag na préacháin. Rhys se isteach an taíonn sin go bheiceú sé an seamra nua a bhí ag fanart leis. Béidir go mbeadh an néid seo ceart go leor a híl se. A míthe sin agus Larry dal a cháú, bhuaile se na préacháin na céigeal lá a muoi sa Chrann cró capal. Cag a dúirtead. Cáilú sao, Larry.